Assalamu alaikum. Alaikum salam. Handani, handani ngari mpeshuluni marahaba, e presse. Mwajuze ngawo ni tukufu zanyu. Mdje pvanu mdje mwishiliye. Mada ya pvili, au tsaho warishiyao, wadjoka urishiya baanda pvanu. Waelewe, uka pvanu, inu, uka udjari rifereshane hasontsi piya. Rifereshane ha muhima, ndrongoo zaka zadjiri, bali zadjiri harumwa entsi. Ufahari. Na ufereshea wadjau, efundi watru, shemedji watru, fundi Said Djibril. Na ufereshea wadjau, owana wahe Erdarasa, bali owadzadze wahe Erdarasa, mabani hangu wontsi piya. Niwafereshee ya ukaya lisuala linu likaliwaro ndjia hakuu wa mulutodja ufomola hao. Wendji wahao wakahandza zendrongoo yinu i mettre fin, randzi hale, kapvatsi mndru yakaudjipvwa neza kaudjiri, neza kahambwa. Ima yo ufaswaha wadjau, tsena ndo ndza nkili, ukaya pvo zendrongoo zapvira, ndrongoo za harumwa dunia kamili, wandru wazidjuwe heli zahenda, hata heli zahisiza, sha ndo zendrongoo zihisa, apvo zihisadje, ni masuala ka mendji, mwishiya, rirendwa ndru tsi hindru, rideziwa, rifedhehilwa, katsina zatsuhambwa, sha izo, karidja kantsi pvanu leo ridjibu, karidja kantsi pvanu leo ridjibu emakalima yakaulawa, neza kahamshiha. Sha rikantsi pvanu leo riwonese, ukaya pvanu, kamndru harumwa ze réseaux sociaux zinu, pvanu ndo katsupvani haya, pvanu harumwa bangwe, ikaula he dunia, wandru piya, ngwamuhifu ngwamdungao, ra watiti, ra walo na nkili, ra wasina nkili. Ra wadjau, yo ufahari, ika wapvenushiwa neze kweli. Epvenge ze kweli zido kumelwa, sha utsi mwambo, mwambo utsona mba tafsiri yamba kweli mba mititi. Epvenge kwezi watukufu, ritrende ripveshelea ze rishukuriya, rihimidiya. Apvo eza dunga pvanu ndo wenesa, nkeradhi, wenese dawa, ikao pvahanu yandisiza, no pvahanu yahisiza. Haukaya, kedjaka nyangu, wakati dawa inu, ngamwesheleyao, emwanamshe hatru we mwana Halima, handani handani, hende hashitaki ho biro ha kadhwi. Hende hashitaki ho biro ha kadhwi, uka nguyo fundi Djibril, uka ngamdjuwao zindrongoo za kidini, uka pvanu udafanye malalao, sha ntsi ndrongoo ko Djibril wamvundziye nyumba, hau fundi, hamparisa ndziya na mbo mkoba, sha inu, mwana Halima hampara fundi, hende mzunguwe, yamfanye dalao, Mwenyezi Mungu hadjaaliya mba shifao, hapvono, baanda hapvono, hakadjuha yapvo, uyapvona, undro unono, hafanya zo Mwenyezi Mungu yamkadiriya. Zo yamkadiriya, handjiyo biro ha kadhwi, uka, hundra lazimu hende yashitaki, hende yashitaki uka fundi, yamwarnaki, dhahabu. Dhahabu iyo ngiyo na mithali ya 1 million 850 000. Sa inu ilawa tribunal ya Moroni, ho biro ha kadhwi. Ha? Mwaha hindri? Unu mwaha e date, so, nando ba. Ndjumne, kani yandziwa shi. Ewa, le 15 avril, oui, oui. Ma avril 2002. Sa inu, ndo usiku mwana Halima yandjiya handani, yandjiya ho mahakama, yakaushitaki, shemedji watru, sirilo pvanu. Ha? Aka sirilo pvanu sidi mazimedji wahe, ndi, na babahe, mwana mdzadze, ngasi pvanu, hasontsi piya. Inu, ndiyo ndjiyo mahakama handani, ya ukaya fundi Djibrilu, haziniya mwana Halima. Tayib. Ikao, pvanu, udja pvanu leo nimweneseni. Sha tsi ukaya mwenesoni bahi. Sha, haina mdzima, ngamdjo ugarde. Nifanya ni copie ni ma journaliste. Ewa, mashallah. Ili ntsidjuwa mbwaka, ila harumwa video karidjaona ndro, ze ndrongoo zike wadhwi. Yapvo, inde kartasi ya handani, yandjia ho mahakama. 1 850 000. Naam. Baanda iyo ilawa, ipve wandahu. Ipve wa Farantsa, kayo nde mandat d'arrêt, fundi yafanyiliwayo, yapve wa Farantsa, harumwa consul, ukaya, emndru woyi, hafanya zibata, Komori, ngutsahwa. Nde kartasi. Baanda iyo itolwa, fundi, nge Farantsa, ngamzidjuwa. Wakati uwo. Mwanalima, hakantsi haono ka, zinu ka katsuhenda, hadjuha, hadungana Zaidu, mdjomba hahe, je dis bien, wadja warenge emwanamshe wa Djibril, ikao mbaba hahe, Soiban, mbaba hahe mwanamshe wu. Hamrenge na mtso gendarmerie na dzipvo tasi. Hamfungu. Uka ha badala ya Djibril. Mbaba ngodjo mbaba mzaa mwana. Ngwadjuwa ngo faisait démarche. Ndipvo fanywa engagement. Ukaya, akuliliwa une semaine, mapesa ngadjo hudja. 1 850. Sha, eza djiri hindri, watukufu. Ha usikitifu, entswabili, mwe mwana ula upuliliwa, haka upulwa pvo maharibi. Andziwo tazata maharibi, yatoko gendarmerie. Entswabili mapesa yadja, kedjafanya une semaine, ila engagement yarengwa. Fundi apvehe mapesa. Apveha 1 million. Zaidu haparo hadja harenge mapesa, nde mwana hali. Wadja wakandza harenge mapesa, wandjo ndziani wendza. Katsina mama handzishi, tsoka uyontsi. Eza djiri hindri. Mbaba, ne mwana amba ka, ani mapesa rayere wadja rihunike. Famba karatasi, msinye. Mtu kaya. Mrenge mapesa. Zaidu, Mzambondo, harenge kartasi handziha. Attestation, ça y est. Kartasi inu, yandziwa uka hindri. Yandziwa uvenufu tsena. Ni Zaidu. Uka mwana Halima, nguyo fundi akaurenga 1 million. Usoni mu mwanamshe wahe, ha badala ya ukaya ngwamwiyao 4000 euros, zandziwa yapvo, na hindri na kilo 3 za dhahabu, watukufu. Inu tsi ndrongoo ikao zambwa hanywanyi, sha zinu ndrongoo ikao zandzihwa, ziremwa mihono. Mwana Halima, tso ipvanu, signature yahe tsa inu. Zaidu, tsa inu. Abdallah Yusuf, ndoyi. Ipvanu. Nasfata Yusuf, woyi nde mwana wa woyi, ikao nde mdrumshe wa Mompao. Watsi mdrumshe wa Mompao. Uwo ze signature izo ngizo pvanu. Sha holiho motro mtiti. Katsudjuwe fasira kilo ya dhahabu isho kusho indrini. Hatsone kartasi amba sinye, wanu wakadze mwana putiliwa, Zaidu hawarsele, hawafanyiliya document inu. Ikao, e document inu, ngawula ndzima hunu. Inu ngamdjo mnikaniyo, wadjau, ndjawe nazifanya copie. Mwende mwafanye copie tsena mdjinike, wanyi wanyi, e kartasi inu, iwonese ka izo nambao pvanu, karitswamba mnyanya, sha ngarambo ye haki. Inu le 19 février 2013. Inu yafanya, tsi nde daula hatru, yafanya Zaidu mdjomba wa mwana Halima. Mdjo irenga, mdjo mfanya zikopi. Idi, ini djo kawitsangu, djo irenge nani. Tsilala hangu usiku, djatsi wono tserwa karatasi ya mabao mararu ya dhahabu. Ande mabao, Djibrilu yambwa harenge, inu, nditimilisha ukaya, izika kilo ndraru. Pvala mwambo pvanu ndro, mtawa dhahabu, uko shinduka nusu kilo. Ndarudu ulola. Ana tawa wabwewa. Kamtawa uka kilo dhahabu. Ntsi kilo ntsohole, ntsi kilo ntsuzi. Na bila nendro. Inu kilo ya dhahabu. Mwandzo ndedja harumwa kartasi ye 3 kilos d'or. Na mwangalia mwa Canal Plus ngapvo émission tsaila, La rue vers l'or. Mwamitunde mwangalie La rue vers l'or. Basi wandru wala, weka utsaha kilo ndzima ya dhahabu, ngwadjangadja harumwa ze banki za ye dunia. Warenge matériel mendji. Wende wahulu ardhwi. Wahulu ardhwi. 5000 hectares, 6000 hectares. Wala kwatsu hule ardhwi ngondo angalie ngaridjo hundra ya dhahabu pvala karina hundra. Basi ushinda wahulu ardhwi, waizungusa hata ko kahundra hata gramu 2 za dhahabu. Kapvana dhahabu, yo hundru uzimu, sheke hundra ya mifri ya pani. Dhahabu yo hundra harumwa le kafu. Ho wa mwezi sous-sol wa mbani, mbani wo. Ngile lo inu ika Mkomori. E Banque Centrale yahatru ketsushinda ya miliki 1 kilo ya dhahabu. Sha Mkomori ngena 3 kilos za dhahabu dahoni. Usikitifu. Ridja, omngu ipvendza. Mdjuwa, zaka udjiri. Dene zindji ziliwa, rilipvi 6 millions. Wakati rakana à l'amiable sisi na mwana Halima. Kari kubali. Karishiliane. Ezi famiyi zo mbili. Yadolipve mapesa hamba. Ba usiku Djibrilu yakahudja. Dunia yi. Sawa. Kanga bo, ozinamba ka Djibrilu. Majeshi ya aéroport wakavurenga Djibrilu. Hata président. Nde mndru wo ka udjo mudja be mudja kwadjuwa. Mndru kado nde rengwa. Na majeshi wapvaa kinkodo. Kaza magora ya nkodo. Wangapvo jeshi ndo warenge mndru, wokaza bere, na casquette, sheka kaze magora ya. Eza tsokeza Djibrilu atsurengwa aéroport, ndo wamtsamdu wawashili wandru yaho, aéroport. Wamvia kabudjubira scandale. Ndo mana si Djibrilu atsurengwa. Ndo mana kamwambia hata wa affaire. Jeune arengwa. Na bala baada kadjarengwa usiye ndobo, nguna mrema mlaze pvanu wema. Habala nation ya, no, tatindi nsona ndo. No le 26 juin. Fikiri. Le 26 juin, leo bwabalia, ndadja yaonese ukaya, Djibrilu nguilwa, na yehedja ngudjorengwa. Ramba ukaya ezi ndzia namlipve. Walipvwa, watole mapesa, nusu, zilitowa, cela 2 millions. 2 millions. Inikiwa elobo. Siku la uwo. Sha ila kedjaziya Djibrilu atsirengwa. Kedjaziya. Emkana baraka welo pvo, kuna mre, mwamla ze pvanu, manu aliyo habala ila ya 3 kilos. Kwenu yanikiwa. Ni zaidu. Ta emndru wo ngari muyo 3 kilos za dhahabu. Handjo mahakama. Mahakama ndo yangaliya. Ba. Bwendo. 3 kilos. Wandru ndrabo. Zambishihao. Inu, nya ndrabo. Wodo pvahanu emwana kaudjazalwa. Ifanyihe tsena 1 kilo 800. Ula 3 kilos, ula mwana, ula Zaidu na mwana Halima wakubali kazo 3 kilos, wakubali tsena watowa ze 2 kilos wazihantsi bavuni, waswamihi Djibril, wamba ngwamuyo 1 kilo. Yapvo Wakomori kwezi watukufu, wadjamalifu. Eze kweli ngizo ndapvi yapvo. Pvanu, tsidjohandza wandru wanipvenuliye ze kweli harumwa emakartasi yanu. Hauka tsi yinu nde idétaillelwa madzina ya wandru, yatsulwa pvanu, ukaya pvaha ketsi 3 kilos, sha pvaha ndjo 1 kilo 800. Yaani, namwone, ukaya pvanu idawa, ibidi yandise, ila yakazo, ya 1 million 850, hauka yindizo fundi yakubali, ho mahakama, parquet pvanu. Nambariki procureur aka ufanya interview siku iyo, hakuwaonesa ka, ngapvo ndrongoo ko, ibutu katsha zikubali. Nukweli. Hakubali rankame waili na mbere sita. Ba. She ze 10 kilos, ze 3 kilos ne 1 kilo 800, yo fundi kadja ikubali. Ulime wahe, mahakama. Djendo mahakama, mahakama wa tranche. Ngombo ngandzo iliwa 17 millions. Mwana Halima ngandzo waliwa 17 millions, ha dommages intérêts, na hindri. 17 millions ila, ufamiya Djibrilu, ne avocat wahatru, karitsa kinaya, karitsoka million 850, dje wasuli 17 millions, na rendo cour d'appel. Sisi nde rapvehe dawa ho cour d'appel. Mwana Halima kadjapveha dossier ho cour d'appel. Sisi nde rapveha. Baanda rapveha, rende yapvulwa, ani hafifishiwa. Ila hukuma yarengwa, ye 17 millions, ipvunguziwa. Basi nde kinyume watukufu. Ula yatsushitaki, avantage. Sisi ratsushitaki, riheziziwa, rifanyiliwa 22 millions. Wakazi wa 5 millions, djumwa ze 17 millions. Zila. Ikao ngamumdhibitishoni pvanu watukufu. Zatsongeza Docteur Masia harumwa ze réseaux sociaux. Na kautumulwa manani, nedeziwa. Katsirengeze mali tsili. Hapvo namba uka mlinde mahakama. Hauka ndja kinaya nizo cour wafanya, cour d'appel, tsipvehe cour suprême. Tsipvehe cour suprême, nema, dawa yo na ipvehe cour suprême, ndele kalima linu kaya. Mwana Halima kadjashitaki cour d'appel, cour d'appel alashitaki ndami, ilini, na ndeje ombapvi, e section yarengwa, décision yarengwa. Sha mwana Halima kadjashitaki. Handza nipvenuwe tsena, nimweneseni watukufu, e dawa inu. Ine jugement ya 17 millions, wanu pvola pvona e arrêt, pvona intsi paro extrait primitif. E extrait primitif iyo wa maki mahakama, iyo ketsongeza mndru yafanya action itsoka yontsi ya shimahakama, eke jugement kedjandziwa. Basi jugement ya 17 millions inu ketsi mbapvi hanu. Mzambo ndo bwa Komori mwelewe. Kedjandzihwa mbapvi hanu. Hata. Itsomba la barabara, wende warenge extrait primitif, sisi renge extrait primitif, rende rafanye. Enge pvala rike jugement kayandziwa. Afikiri ukandza djo nda pvanu pvolala, hauka mwana Halima na Zaido djo karengele daho linu. Wakwadjo kabali ye arrêt, wasaisisse mahakama, procureur waamrisha wanika majeshi na magendarme. Ukaya mapesa natolwa. She ze nyambo za kwa motele, ne ze nyambo za karumwa zindri, pia, kadjadjoka wakati iyo. She mana avocat ngamumtoreyo pvanu, uka kadjakana arrêt. Pvalo siku ile mana rasutowe mapesa ho mahakama, yakandza nimnike hula, no. Mimi ndapvo nadjuwa ukati shitaki, ngabidi ndo mahakama ya Komoro, ya tranché li suala lile. Yo nde mana nakaraziye mapesa, randzi décembre. Na tsena mwandzo nipveni wendro. Uke mapesa ndjakauya towa. Heze nyambo zakahambwa. Apvo tsoka tsipoteya. Ndjaparo djibu. Ndrina nde hata ndjaparo djibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo kundjibuliya. Tsika utowe mapesa. Hapvo ustadh, shemedji wangu, hafidhahullah, fundi Djibril, yanipara namba ukaya, ngamlipvo, narilipve mapesa, piya totalité yayo, shemedji. Ba waziri wahe mahakama, wo fundi hama ndami, hamba rilipve. Hamba ka fundi, ngwandzo yadusaidiya wandru, nalipve deni ya wandru randzi. Ndzo mwishiya nyontsi piya. Mi tsi mndru wenda kinyume na shemedji wangu, bali fundi. Tsimwishiliya. Tsamba ruli. E procédure. Hambe procédure, ngapvodjo dja wandru. Ma journaliste ngwadjoka piya. Wawashili ngwadjo udja wake yapvo. Ze famille zike yapvo. Makatiba afanyiwa na wandru wa filme piya. Omwanalima nikwe mapesa. Ide na disi mi na shemedji wangu na muzisa. Tsimuzisa shemedji wangu tsena kalima la saya. Bufu. E mapesa yanu yahe eri darasa. Hau yanu yahaho. Hanamba ukaya, yanu mapesa ya wandru wahangu. Naombeya dua, waona ukaya hadisi inu naipvise. Wapvanu ngaridhishao wao. Na ruwaridhishe, tuzifanye. E procédure wamba iyo, ahlan wa sahlan. Kadjuka. Sha, eza djiri hindri. Eza djiri, bo Wakomori. Wandru ambao ngwao kama médiateur. Apvo, miongoni mwa Docteur Mshami. Wamba fundi ukaya, mapesa ya utolwa, wandru zaho watsike yapvo. Watsike ndrundru zaho. Hata. Tsonge mapesa unike Docteur Hassani, yarenge datsa imwana Halima, yawanike, zihise. Shemedji wangu, he imani yindji yahahe, haelewa. Hanipara. Ambushime. Wala ye affaire ledjo kaufanyishiha, ngedjo, ma journaliste, ngwadjo kaya yapvo sha wenyi nyi famille, ntsi affaire yahanyu, na milawe, na ndeleje. Tsimwishiliya fundi. Tamba ezino ngadjo kaufanyiha ndro, hamba djo fanyiha, ili ya ladhe, tamba kotsi mba problème. Katsina tamba mba problème, ya hazina kwezo. Shemedji wangu pvanu, haka hazini, mi tsika hazini. Wandru washe hatru waripara. Kana mdje ba mapesa tsangu. Ohendo daho nitsiparisa wa Mtsamdu. Na mamdjo uka radhi ni watse swamaha utabishwa hao. Mana utabiti ya Mtsamdu, idja piya, idungana na Hassan Sandi Mumini, Docteur Notable. Wadjari waze mapesa ala wala. Na umlindiya Docteur Hassan yadje. Na wandru wahe. Djawaza, djatafalizini rikantsi. Uhudja wa Docteur Hassan, habali ya Christophe. Tsaini. Na wala fundi harambiya ukaya, warengwa huissier spécial, yafanyire katiba. D'accord. Rikantsi. Rikantsi. Rono la docteur Yassana harumwa mma, handjia. Hodi, karibu. Amba, mndru ndawe. Amba, mndru ndawe, mi napvulwa ni fundi, ndjo ndenge mapesa. Sasa. Secrétaire. Huissier spécial, yakaurengwa, yadja fanya likatiba. Likatiba ndeli, djidje, lirenge emapesa ze 22 millions. Hairi rusome, weshi. Mimi mwana Halima Muhudin, ha? Tsika hudja nirenge mapesa, ni yao fundi Djibril, 22 millions. Ni ushahidi. Ushahidi. Mwenyezi Mungu, ni wadunga yao. Lelele katiba, ha usikitifu, ngamdjo mnikani lo wadjau, wapvanu ntsi ndrongoo za mtezo. Zazinu, lele katiba labaliwa, lidje libaibu efamiyi ya Djibrilu, mapesa yarengwa, yayeuhe. Mina, mwana mapvanu, tangala le katiba, tsimwambia wewe kayizingara. Ani mba ndo na shida na wafanye o makiri yapvo, ndo wapvo hayini. Tsiwapvo yinu, tsimbo yinu, tsitupushoni. Kadjadjuwa kayihe ya wisi, pvasa une mapesa. Pvasa une 22 millions, na mwendese 22 millions. Hawa ibadiliha, pvahendze, tsirenge kartasi. Tsitupushoni kadjazidjuwa. Victoria Sani kade le katiba baliya, yadja renge mapesa. Tsamba, eba ne mazahidi. Ah, wanga rdjorati, halafu. Mashallah. Wala ka valise, ne balabala mkoba vide, djati mapesa. Eba ngamna zimu ye valise ya ntru mkobani. Namba, bo fute mapesa mkobani. Ate mapesa mkobani. Harongo mkoba nkaza dja, wandzo rohe. No mshe hangu, Kalathumi, hashemeza. Haroho ndani pvala ndo ume, tengula ndo ume ngasi pvo bandani, wo wandru washe ngwao fuko djindru. Haroho fuko ni yaka handja pvala mba ukaya na mkela, bali tengula shindume. Shima pesa ukatsuruha. Eka, mwana Halima katsudja renge mapesa yahe nasi yapvo. Rasinye, si wandru za Djibrilu pvo rilo pvanu. Ah, mapesa katsiruha. Sa ila, la négociateur, kawo négocier ze ndrongoo zinu, karenge téléphone, hapara. Mapesa tsanu ngamina yo 22 millions, hakikatan, hakikatan, neze aya. Mashallah, ngamina yo pvanu, ngamina yo. Sha pvanu ngasi mtsana. Mtsana, ah, ngasi mtsana pvo. Apvo maudu. Katsula mporo ndopvi, apvo mndru mission maudu. Ngwandzo rohe. Kade, ngwandzo rohe kuda. Apvo na maudu, ngamdjo mparani, ndje msinye. Hawa ibadili hambapvi. Ama kula zo bale mapesa uro. Nizante mapesa ta maudu redje. Nde makatiba djerisina mwana limane. Sha runike 22 millions uro. Si wanadamu. Djambi kwa 5 millions de rahunika. Djuna bwa docteur etsina be mapesa. Ah, tsidja. Antse mapesa rantsi. Ora mambia zila gara paratse na ba anamsihe. Namshi. Rendo nimeko. Rungana rendo nimeko. Na wo. Wakati lamba wanyi wa Mtsamdu, pvanu ndamba mtsike yapvo, pvatsike wandru yapvo. Wanu mtsoka utebe dzinjira mapesa nenzangu, sababu kina ukiri aliyo. Mi ndo djo sisi, djo sinya Djibrilu, kati nika mwana alime mapesa na zaidi. Sha kuna djo nge mapesa weza. Basi e hawa, rimdungu pvala ndo honu imeko deri hantsuwa nimeko pvafanya lera mbili. Kartsuna mba mno. Ngena mkoba, ngutsonda hula, pvatsu rimdungu. No mkoba hunu. Ngutsonda hula, pvatsu rimdungu no mkoba hunu. Utso kazanga yo pvala, pvanguri, damino iri kazanga yo hula rimdungu no mkoba. Pvala ngena mkoba de. Sha sika rimnika. Kartsuna problème. Na ne image yahahe pvo raka mtakabadisha mapesa daho no mkoba, ari filme. Basi ne image. Haka inu tarehi. Mwana makaratasi razingara, na ze image pia rizingara ngasinazo yaho. Sa ila ramba ukaya pvo lera mbili za ndjioni meko, pvana pvaka rendao ratsahe. Ngari ndo bureau wa huissier. Ndo ndo kaula nde huissier wahatru. Maître Dongo. Nde ula Maître Dongo ndo rikantsi. Monsieur Dongo ka ele katiba lifanyiwao. Batsinda linu, Monsieur Dongo, Dongo atse. Dongo akantsi pvala fanye hazi. Katiba. Sha mredjei mbapvi dungono wakati wo wahadja. Mwana Halima na Zaidu wahadja na mbabahe, na mdrume, ne délégation wadungana. Wakafikiri ngwadjuwa hundre hawangiyo, wani pvala ngadjo rika ze débat sinao. Kundjia pvanu, namregeze telefoni mzundjuliye pvahanu. Eza djirili. Pvala ndao, namregeze telefoni, ndaka tutsa, ndoko kwa filme wa ndoko pvanu, ze ndoko zinu, ke tutsa zi filme. Oya. Shimudjuwa hamba ka. Alihamba kina ukiri. Pvanu rishiliana ndo. Na pvala baada, ele retard ila pia pvala ngwafanyao lavage de cerveau fundi. Wampara fundi mwamba ukaya, pvanu mwana Halima ngudjo haya, ika filmewa, unikwe mapesa. Fundi haelewa. Ka mwana Halima djana kadjaona haya, katanga ze réseaux sociaux. Yamba ukaya mhibia. Warongwa lidzina laho lamenyewa. Sima zimedjuwa ho radja rarenga ze nkudi ravaya. Nori hudéfendre, ka ze twabia tsi zahaho. Dawani hatru zika zina twabia izo. Rema zimedji. Zimedjuwa yo pia tsa wanu, alhamdulillah. Si udjini mndru ufanya hazi alipvwa. Kapvatsi soche, kapvatsi shimedjwa Djibrilu, ulo chômeur, izo ndrabo. Mazimedjwa Djibrilu pia ufanya mbaha za hazi, ufanya hazi. Ridiziwa, rindwa ndrutsi hindru, bal. Mshami haka urongowa, hamdjo mdjibu. Hamba si ma illettrés. Illettré watru na ukaenezeze. Na uke halinu. Haina arnaqueur. Yazingarwa hema karatasi madaya. Sho illettré watru ngardjo mweneza ke vérité un jour, un jour. Bali ngedjo kutourner. Mwandzo nambiye djimba juzi yakauzina, kamdjibi, waredjibi, wasontsi pia. Sha pvale sha igwa duraha. Aha. Mi Docteur Masi, akatsamba mi illettré. Mwandzo nimwende se mshami kami mstaarabu hanaye. Eka ri mntsi inu. Dans ce pays, à mon défier. Uka mdjo mwonesa ustaarabu wahangu. Haka mimi, membre ye cour d'assises, amwe tribunal ya Moroni. Tsihukumu mi na sako pvala. Apvo mi tsi illettré. Apvo mre mgozo mshami. Ya illettré ndaye. Ya pvuwa. Mndru, avec un document banal, mada inu yadjarenge 22 millions. Sha tsi nda mi namba ukaya nono. Mari, hire ndzie ngwadji. Sha mdjo mdjibu, un jour ou l'autre. Haka muamini ntsi yinu, hamuamini mahakama, hamuhukumu, hamuamini kanga inu ntsi ilo na sharia. Eka tsi lelo, maudu, katsi maudu ndo ushwao. Katsi ndo ushwao ndo mwezi ujao, hawe maha ijao. Sha mdjo mwenesa mshami, ukaya e famille ya Djibrilu tsi ma illettrés. Si mazimedjuwa hilo yapvo tsi ma illettrés. Non. Mais illettré ngudjo pvenulwa wakati uwo. Ndo wakati udjo ka udjibu. Sha mle ntsu djibu. Rindjia mwa ze procédure. Mimi tsambiya mwana Halima kana mzira ntsi débat inu. Ntsikadja ka udja pvanu rikeze débat. Ndo shindana nanyi. Ka udja pvanu rimtakabadhisheni mapesa. Avec la présence ya huissier wahatru. Mwenyezi Mungu adjaaliya bali avocat wahao. Wadja. Sha somwe katiba. Sha linu. Ka wadjau. Wakubali. Ndo katiba pvanu. Ka warenge ze 22 millions. Sha harumwa le katiba linu ngapvo hanu ndrongoo ndzima pvanu. Procès-verbal, exécution amiable. Non. Ntsi amiable. Djeli zambwa harumwa point de presse ya juzi, kweli amiable. Non. Ntsi amiable. Zambwa ndro, ni journaliste mdzima kamba ka Djibril asamlwa. Hakika, pvala amba kweli. Risamlwa. Ha. Kwa ze pression zikaya. Ha? Shaka mana raka uyatowa, nde waziri mtukufu. Waziri wahe mahakama pvo yahamba uka, namlipve, rilipve. Sha karidjalipva, karitsulindiye mahakama toujours, tsinga mlindiyo toujours, amina twama. Mahakama. Nde mana ntsi makaratasi ya mwa. Shahidi. Maudu. Si jamais. Donc, le procès-verbal, saba inu tsi à l'amiable. Parce que à l'amiable, wo ulo ndo watsoda mahakama watukufu. À l'amiable, nde 6 millions rayitowa, watsina ndziya mahakama. Yo nde ndziya kaupvira à l'amiable. Sha inu, eka upveha ndrongo mahakama, wonde pvala wa arrêt ho mahakama. Hata waziri waye, wahe mahakama hamba ukana mlipve ze 22 millions. Karidjapvuza hata riali 10. Riali pvi yo tsi à l'amiable watukufu, ritsi hadalane. Na ritsi utswayi. À l'amiable ketsi yapvo. À l'amiable ndapvo namba ukaya docteur Masiku ilo arali zihwi 10. Na djana ishiliana no launi iyo. Wakati na ushili nilipve zihwi 10, amdjilipva zihwi 5. Iyo nde hindru sho bo à l'amiable. Sha eka totalité namba mahakama wanshitaki na hulipva. Apvo kapvatsi à l'amiable. Narilewane ndo. Nzere baibu wandru. Ha, à l'amiable waishiliana ze famille, kadjaishiliana sina mndru. Pvala wa arrêt ya mahakama, mahakama, waziri amba rilipve, yallah, rilipve. Warilindao. E waziri djuka udja tsena, hau djuka udja mahakama saya, djambi kashe, tsi djao. Haki na idje. Kwesa tsi peka rambo, karandzo ze noko, haina mndru ashitakiwa. Etso baba la kadjadjiviwa, kabala hadhulumiwa. E toujours ya hadi. Ile le sharia. Tsi sharia. Sho upvenulwa handro. Wakati zamba ndro, yandisa 1 million 800. Ha? Idja 2 millions na 300, ayi na 3 kilos za dhahabu. Iridi iroha tsena, idja 1 kilo 800. Yapvo ze kweli, watukufu, kazitsu komesheha. Ezi komeshehao nde arnaque, fundi yafanyiliwa, ikawe totalité ya mapesa pia, ritowa 28 millions. Watolwa 6 millions. Harumwa ze mkataba tuna mwana Halima, pvo raka shindani raka ulu hadisi, hadja ipve ho mahakama, alirambwa, rendjeze rifanye 22 millions, yapvo watolwa 22 millions, ne 6 millions, izo 28 millions. Yapvo watukufu, e katiba tsalinu, lisinye, mimi, tsika usinye, ha uprésenter shemedji wangu, fundi wangu, Ustadh Fundi Djibril, uka hatekeleza, tsiwono ye matso yangu, mwana Halima, rimwazize mapesa, yarenge. Timu, tumkubani nde na zaidu, na ntseho, na furaha. Sho wakati le mna shonga ya dabwa namba kana rifilme. Ndjaelewa. Entsoka uya mndru tsidjitoma ze réseaux sociaux tsi amba ukaya mwiyo mndru tsibiwa. Lelo lo mndru adja ngulipvo. Sha ntsi tayari ba mdjona haya kamlipvwa. Bo komo. Olewe daraja hetsi hatru hili yadjiri. Lelo mbe djo hamba kanga muhiyo. Ndjaruma ze réseaux sociaux ni ufedhehi. Sho wakati nilipvao, ngodjona haya kangorenge mapesa. Apvo kapvo rizazi ngoza tsatsaliya niya yapvo. Ikao, mwanashe wa Djibril woyi. Ohudja yapvo, e biro yo ikantiti. Hapvo ya partager habari ukaya, Zaidu na mwana Halima waharaya ufilmewa. Hadja mbe mapesa katsuroha. Sha mumferesheyo. Ba mndru kala halola dahoni, mndru kana mazimedji wendji. Pvono waushiliyao, pvono tsoushiliya. Djapvo ko mndru ka dahoni, ngapvo ko uhandza, ngapvo ko kuwandza. Ngapvo mko ushiliyana, ngapvo ko nyika mwishiliyana. Mwenyezi Mungu adjaaliya, nisi medji watru rilo pvanu. Rambiye mwana hatru pvanu kaya hop, stop. Mane mapesa kadja karoha, eheli wanu za famille za Djibril na shwahe na wananya, wamba kano. Eka kwatsu filmewa, zo ndizo fundi yarambiya. Sha bada fundi amba tsena ri. Kwatsi filmewa. Wewe Ubeidi ya mfikiri ukaya fundi ya upara. Wahambiye siku mapesa shoka utola pvo tasi. Uke mapesa ngatolwao pvo tasi mtsu upara nyontsi piya. Ma journaliste kamdja parwa. Ubeidi. Hauka pvala fundi haparwa, ni wanu ma arnaqueur, waka umarnaquer, wamfanya lavage de cerveau. Sha mwandzo ndrongoo za shemedji wangu nambe ukaya, pvala nkunguni kuhuma mndru yuko nguoni. Udjuwa pvo tasi huyele, urenge ze nguo zaho upasi hupvaya, huroha. Mndola udungo ndziya nutso dokuwa, na pvala upvao utso dokuwa utengweni, pvala mndola nkunguni. Weru hashinga zidja. Apvo mze Djemba ngudjo tafsiri ya fundi le kalima ile. Ka, enda yuma wo mndru uko nguoni. Hauka pvanu ntsu zana dio ndrongoo pva. Hauka pvatsabe filmu kidja hisa. Na pvale filmu ye hisa nyuna mandzishi mendji tsana. Wafanye filmu, waka ufa filme, wahe son, wahe le djimbo, piya, tsi ndiyo. Mone CV professionnel yahangu, nyontsi piya nganyiniyo, e CV yahangu, zinu ngunafanya piya harumwa entsi inu, tsifanya CV, tsi ndiyo. E parcours yahangu piya tsifanya. Bahi ndo le filmu inu djo ka ufisi. Ah, yo ndo usiku bo Djimba nese er darasa, udjo ucherereya. Ah, yo ndo usiku filmu idjo ka uhisa. Ah, kama ndo nese msha mika tsi maileta. Ndile suala ni belo pvanu, pvanu, pvanu. She mapesa yaliwa. Tuto. Katiba. Sa linu, mapesa yatolwa. Kwadja kubali ufilmewa. Sha wakubali na ntseso, warenge mapesa yaho. Sawa. Zadunga pvo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndi udjuo. Ebe nge kwezi watukufu. Ntsina zindji, tsu sindizo ra kumpara ndjeni mwambieni. Zetu ze documents zinu, piya. Shile maudu, eka mwishiya ye dawa inu ngendeleyao tsena, ayi pvane dawa kedja hisa. Ah, Docteur Masamba kedja hisa. Eya hisa ndiya Djibrilu nde mwana Halima halivi. Shamshami amba docteur ye illettré, pvahe ngwandzo wamwonese uka yetsi illettré. E filmu kedja hisa. Ni épisode par épisode. Amba mwana Halima kana subuti ado kaya kadjaliwa, haliwa, piya rimnika mapesa. Sha ranga aminiwe mahakama he daula, he ntsi yahatru. Na mi ngamparo Cour suprême. Ndjaparo wapara, randzi décembre yo, dawa yo, yende randzi hale yo. Ndjaparo wapara, sha leo ngamwaparo. Suala inu ikaze fendi ngoyi, watukufu. Ampare Cour suprême. Wanambiye ngamina haki au ntsina haki. Uka mndru yatsunshitaki. Ende ndje ziziwa montant ya hizo nashitaki. Iyo ndiyo mi nilindao mi Docteur Masi. Nde Cour suprême. Eka Cour suprême wamba tsi laki, ila bole muradisa tsi lipvi. Ah. Sha izo nadjohandza wadjitamke. Parce que mana nakana ziye mapesa, na ndjilwa mwa ze réseaux sociaux, na kaudeziwa ukati yali. Afikiri kasima zime dja amradjei pvanu, pvanu, pvanu. Kasika dja katsoda honi hunu, dole ze mali za fundi, za shemedji wako. Sika ridjivu wa yuza fanyao, ya saidi yao. Hasontsi piya, mazimedji wayo. Wenge na za zafanyao. Haina usiku kupashiyo, sha sidi mali za Djibril. Wo, ufanyo hazi. Oyi, ufanyo hazi. Ale lwandro shahadi. Mimi ngamdjuwao, karandzi nazalwa mi shefu hata ede nyora hangu. Wundja Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu nde hamba mi shefu. Rangu nadisa hazi, na roha likoli nadisa hazi, mi shefu hata leo mi shefu. Yo Mwenyezi Mungu, kapvatsi mwanadamu shinda. Wendji wakandza wani kwadjashinda. Wo mashirika kidjeni, sha tsi mashirika ya kipolitiki watukufu. Wo wadjeni walo pvondze udja pvanu warenge poro weirumia. Sha waona yo mwanadamu lazima dungane nao, wo ndami. Mwenyezi Mungu ndiye afanya. Tuku yapvo, mi na mdzadze wangu pora Jamila, wa Madakari. Umwananya mdzadze Jibril, bala kati kati tsila ngo mdjulo pvala. Amba Muhammad ngale gari lo ila kile ngiyo pvala. Ngalo udwendesa, tsamba. Msura ngale gari ndo ndesa amba Jibril tsomera docteur katikati. Na tsukanda djo shila na hula katikati ngamdjuwao. Katikati wa mafitso, nkata dipo sunu mwangu. Shale peshele katikati, bo Ubeidi, sina wono ndzani na hula uliya. Amdjoeza ze vitre. Esho na hundra hindri. Nyi wana wangu nyi ndziani amtsawona de mindru, nani kiva mije mnanyi. Niwone zende ya ondro ne zende nayi, de mana ndo sha tsuka katikati lidjo nshinda, kala djo nshinda. Tsidjona we inge ne zindru za yangu uze ne magari yaye, bo ya zara tsandisa magaro hawe, bala Jibrilu, na mwere ya, na mketsiru. Ngarikiniya nao, nizo Jibrilu yafanyao, Mngu nadjaliye yazidi, rahere wandru waheri darasa. Hakwa ila ndziya ndjema, hwa Mwenyezi Mungu. Maudu ngatoka mazahidi, Mwenyezi Mungu adjaliye ziwafanyao zikubaliwa, insha Allah Taala. Ha? Sha sisi wandru ukadjiri kentsi, ridola, ridolinda Jibrilu arere emba inu rile. Ha, ha. Hawu arere mali yaye, djaliwe deni renge rile, tsi djao. Wala wandru wakau dépasser ze limite, wakamba zi wakahandza. Sha, tsidjo handza apvaha kamba udjo kaujibu, yadjibu he masuala. He masuala na yatowa pvanu, he makaratasi na yatowa pvanu. Izo ndizo ndizia. Hauka tsidja pvanu ntsirongowa. Ntsaba deva, sha tsitowa makaratasi tsimwenesani, wane dawa yanisa, no pvanu yahisiza. Yapvo eka mndru kudjo kaunjibu natowe makaratasi yende kinyume na zinu, babisa mdjo kubali. Epvenge kwezi watukufu. Ambeshelo marahaba wadjau, ha mara ya pvili, eri darasa. Kaya, eza hundra wandru wendji madhwamana wahe ntsi inu, ne mafundi wahe ntsi inu. Mngu nadjaliye ze tsihundre Jibrilu, insha Allah Taala. Wakapvana harumwa kungumanyo, nga wandru kwamba ngwakontsi upvala he faida, djasha he mkungumanyo. Nga wandru wako upvala ze faida zahao, wandjia harumwa le kungumanyo. Nga wako undjia, wako urumwa, wakaona na mwene mwasabote. Epvo ngamrongozo wandru wahe darasa, bo mze Djimba. Na mwangaliye ndo, na mkentsi ndo. Na twiramu. Na mtartibisho wa dzadze hatru, wahe darasa. Watunde ndo. Baba nukapvana urengwa andui wa Jibrilu, yadja mnike ni fikira. Utserengwa mndru wa mwandzani wa Jibrilu, yadja mnike ni fikira. Idi mdebwa nyenye. Ndudjo kandze faida yahahe, ukana udjipvenua, kapvana mtsaho faida, apvana. Haka ngamdjuo ukaya, nyi wandru mfanyo hazi, sha mkubali ukaya, le kalima lahe Mngazidja kaurongoa, ngwadjamba ukaya, owatsona ngwalao, owalona ngwaehao. Ba nyi mlo harumwa eri darasa, nyi tsi matajiri, nyi matajiri ya roho. Hauka ngamtsangao mhuyi mndru ulo taabani. Yangu nda ila ukaya, ematajiri, waladhimu wazifanye, kwatsu zifanya. Juzi tsiono tajiri mdzima wa Algérien, milliardaire, basi haka upartager fortune yahe, ndeni ze maskini. Haina maskini, apva kamnika 1 million. Shikomori. Algérien. Haka upartager mapesa hahe. Yapvo, eka wandru walo Farantsa, eri darasa, mndru alipvwa 500 euros, harenge 200 euros, harenge 100 euros, hasaidia. Yo sawa ne milliardaire uwo yarenge million yasaidia. Mndru ikao hata matamu. Mungu ridjaanlie sirilo hunu. Risane rimsaidieni, rindjie harumwa le kungumanyo ilo, haka le kungumanyo ndo ha Mwenyezi Mungu. Maudu djerike mengoni, ridungane nanyi, insha Allah Taala. Rowandzao Jibrilu, rowamremao, ngarowombeleo dua ndjema, uka ngaridjo wonana mbepvoni hasontsi pia, insha Allah Taala. Haukaya, ngwamremao, pvanu mwanadamu udjo uremwa, pvanu ndizo zini swifa, Jibrilu kana ushinda tawe. Haukaya mtrume hafanyiwa zo. Anu maratha. Mtrume kana shida. Parce que mtrume hafanyiwa zo. Hafuliwa bwe, hakazwa ndrabo, hafiswa neza ziwa. Sha haamini, hawaswili ne dawa. Epvo ngesi wandru wahe darasa. Wandru wahe darasa. Na riamini Mwenyezi Mungu, riamini fundi watru, riamini ukaya maudu ntsu ya kiyama ngaridjo wonana mbepvoni. Ngamredjeyi rasi re maadui ya Djibrilu, re maadui wahe darasa. Mwenyezi Mungu yawahauliye ze niya, yawahauliye, yabadili ntsi yinu. Wandru warentsi ukaya, mndru akubali ukaya, udhuluma tsi hindru, tsi bahi mwezi wa tsumu, mndru akubali ukaya, mwanadamu, weridja, watoroha. Mndru aishelee wakati adjo porwa le pinda. Aka heli nisho Docteur Mas, Docteur Mas, maudu ngamkubali, ngamdjuo ukaya maudu ngamdjo parwa dzina, ikao lo ntsi pia sosi parwa, ra président, ra député, ra ministre, pinda. Maiti. Iyo kapvatsi mwanadamu shida tawe yapvo. Eka mndru hafu pvala le djini kula para pvala président nge daho. Ndo maiti nyo daho. Na twe fati, dahule. Ministre hafu, maiti. Kuna para be ministre nge daho pvi, au abudu nge daho. No, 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 no. Ngodjo na be wakati, maiti nyo daho. Iyo ndo pvanu mwanadamu watukufu. Ya lazimu yeshelee omredjeyi hahe duniani, yamredjeyi akhira usoni mwa Mwenyezi Mungu. Ndo wakati udjo para maiti. Emaiti yo dapva. Daho. Tuze Fatiha. Epvo nge ndo pvanu mwanadamu yaisheleyao. Mndru atsitsona ka ngena makri, ngena ndrongoo djo shinda dhulumu, yafanye zindru pia. Sha, ngapvo surdjo redjeyi Mwenyezi Mungu. Epvo nge kwezi watukufu. Mfikiri ukaya, ngamdjo nswamihi katsika mle. Ntsika pvala ndjakandza, ze ndrongoo zambwa pia, ndjadjo shinda nikintsi pvanu rizambe. Sha rikandza ronese ha ubref, ile mapesa tolwa, ni mapesa heli ya dawa yandisa, yandisa mze redjeyi, 1 850 000, uhakadhi, idja iheya, amba 17 millions, idja iheya 22 millions, ari muradi rilipvi 28 millions, ukabala rika à l'amiable sina mwana lima, rilipvi 6 millions, ngeridja rika ulipva ze 22 millions, juzi, rizitekeleze dawa iyo, Mwenyezi Mungu ndo udjuo, eza dunga yapvo, marahaba mendji. Rimshukuriao ni dini alfaizina, wa Komori wontsi pia, idi ndjema. Mngu adjalie kesho ibada rafanya, Mwenyezi Mungu yarikubaliye sho, insha Allahu Taala. Epvo nge yapvo, tsutsuwe kanganyina masuala, muzisao. Na suala mtiti wa mtu kana ndo esa nzima. Samahani bo Ubeidi, ava nyi urengeze suala, tsikandza ni rectifier mna ngine mtiti yapvo. Wakati docteur yamba, eza he 3 kilos, karikubali ka ngarilipva, karidja kubali ka ngarilipva 3 kilos, rikubaliana 6 millions. Akadjula haharaya, wakati yambiwa, hatukubali 6 millions. Apvo 6 millions ikautimu, osipitali elo bwa kaufanya ye, e papier. Halafu rimwambia ka eski ye 6 millions retimize mapesa kana ure, mama kana ure, wana mrinike, riwanika ritimize 6 millions. Riware, ya, riware, osipitali wo, wo, wo. Otsangana basi, docteur kaya, sha pvanu tsanyi mkubali kama mliwe 3 kilos, de 6 millions rakarafikiana, amiabu. Docteur, mna suala mtiti, ba mdjuka wa samani kandja katsina ishele jawabu wakati kwa rambo kandza nenda. Ngojo katsi ishele jawabu. Kapatsa mndru usa jawabu, ngojo mokishiliye wao. Naam. Katsele wao ndo mndru hauna hama mkataba unu, ndo mkataba wa hema Kuraishi. Ndo mkataba wa mtrume ambao kana beke bismillah. Na izimu wanu ndo waelewane. Katsele wao ndo, nenyi mkawenda hena mna iyo kana. Mana mwazia mtsi filme, ili watsidjambo ukana pvanu wapva kwatsutahari libi wadjudja mharabati. Nezo mwaka uza mkandza fundi edele ni mndru. Ehe. Fundi hafanya publication, onesa ukana, randzi wakati ula katsutsaha edawa inu ihe pvahanu tsena. Edawa ihise. Namna dje leo, nyi famille, mwadja mdje mdjitamke. Ehe, epvanu mkaudjitamka kwa ndo hindri, epvanu leo inu, edawa mwana Halima nani, ikaza kifula na fundi Djibril, ngamdjo kala mahakama, eke mahakama ile wa roho kana. Bon, apvaha inu mapesa tsi nde namna inu. Enga mdjo na mwasamize mwana Halima, waromlize inu mapesa. Au ngamtsahe hakibe nuhe, hakibe nuhe, basi. Obeye. Ndo mtsaho. Amfikiri, pvanu kadja kantsi kidaho. Ani karoro pvanu. Ntsi kidaho. Ande mazimeji. Mwana mshe wahe nde ulo pvanu. She famille Djibril ketsi pvanu. Siri lola dahoni. Ni kingazidja. Kamwe malola dahoni. Ye usana, hatukuza le daho sha ikali sisi ntsini. Ni shingazidja. Eka ulola dahoni, mndru heza le daho, sha mndru kali sisi ntsini. Eka kuna ushindo liheza, mndru tuhe, mndru rohe ndzahe. Sha utsi lisise le daho. Izo devoir rumia pvanu sisi. Na tsi zamba ndo bo bedu kaya, Pvala tsambwa sisi ma illettrés. Wala ka uvumbulwa, tsi nde fama Djibrilu, ndasi mazimedji wa hera renge dawa. Ndimana namba ukaya, le dawa yinu, ngaridjo wonesa uka sisi tsi ma illettrés. Akwe dawa tsi wonesa ndo kangiyo mahakama. Ngapvo ke mahakama watowa, karina ushindwa ze mahakama wadjo utowa. Ngaridjo ushindia. Sha ndjamba pvanu kaya, mwanadamu udjo kofere mapesa na yatowe, ilo sari lipve dene. Sho upvenu waze kweli. Ha karatasi, ha karatasi mrambuwe. Ewambo ze ndrabo, yakamba ze ndrabo. Neze kweli, yo wadjibu ya kurifa. Tshishimedji, si mazimedji. Wenye le dawa kwatsi pva. Je dis bien. Tsidjo kongo djo kofanya zahawo. Sha yinu, nde mazimedji wahe. Ralolo dahoni hunu. Ramkubali, ukaye fundi watru, ye shimedji watru. Wakati zamba ndo pvanu, mdjo uka dahoni. Uka mazimedji wa ishilana na mndru, uka kwa ishilana na mndru. Sisa pvanu ye dawa yinu, iripvenu wazindji na le dawa. Ngaridjuwa heli rekontsi unu dawa. Oui, docteur, mi tsika ngamina suala dzima pvo nakandza niuzise. Ndo ukaya hama nde namna wazonesa pvo zontsi pia. Nde ene tsa inu yandisa 1 850 000. Idja iheya, hata idja 6 millions, hata idja iheya, idja iwaswili 17 millions, apvaha iwaswili 22 millions, omwiso apvo ilipviwa 28 millions, karibu andza ritsanganye 6 millions. Sha dhahabu, lazima, yeni wakati mndru yafanyao biashara harumwa dhahabu, apvo wandru calculer ze kilo. Ye dhahabu yandisa 3 kilos, yadja yawaswili 1 kilo 800. Mwakubali mwenda mwakaulipva 22 millions. Est-ce que kamdja calculer 22 millions inu? Inu montant yatsokaziwa djau, o hasard, au baba ninu kodja par kilo, ukaya kilo ngiyo namna fulani. Epvanu yadjo calculer ndasi, au djo calculer nde mahakama. Pvamuziso, kamati. Pvamuredjeze suala, yadjo remeze sabu ndasi, au nde mahakama. Nde mahakama. Na hata nanyi, konde nyuko. Sisi, oshiyao mbarika usamlwa, oshiya maze media. Pesa mndru arselewa ndrongo, mndru adukana ndrongo. Mi nadjindao. Unge tsikana dji, ntsukatsaba kartsulipva, be izo ndo ndrabo. Unge kana fikira, ntsukatsaba kartsulipva, be izo ndrabo. Tsamba kangari aminiwe mahakama. Ambwe ze 17 millions zila, ila mapesa ya dhahabu, ne ze dommages intérêts, rikubali. Nde izo 22 millions. Rikubali. Eke Cour suprême maudu yamba 50 millions. Ngodjo kublisha ralipve. Ha? Cour suprême rakwa djambeza hao. Inde mana wapara pvanu ka haraka. Wale nda wakedja hiso mahakama raha. Samba pvanu kausiuha. Pvanu nde hatwari yani ma journaliste. Ngariko pvahanu ramba zinu wo, adi mredjeyi pvapvo, nde mwandzi hazo ratsuhamba. Pvanu tsi zamba ndro tsika clair pvanu. Ukeda wendjo Cour suprême. Isha tsokeza ndo Cour suprême, ndapvo kao, mwanalima kadja shitaki, yo Cour d'appel, ya shitaki ndasi, uramba 17 millions, nde yapvunguziwa. Umuredjeyi tsena. Yende, yedjeziwa, na pvo itsu nda shitaki. Ningi ya shitaki ukaya mapesa kama shasha, mwandzo neziziwa, eziziwa, udjwelewa. Sha sisi tushitaka na robo, na leje wa mbapvi. Be 17 millions inu indji nde heze kazwa 5 millions za kamili zifanya 17 millions. Wa udoro walindao. Ele kumbilo ngwalikubaliyo. Kwatsu likubali. Yallah, sikare mimi muhambiyo. Haina djo trancher mahakama mdjo kubali. Apvo msamlipva. Msamlipvi, bien sûr. Ushiyando ministre barlipve. Ehe, ngamdjumwa ministre wa mahakama. Ha? Ba upoze suala, tsi, kapvatsi yau. Ehe, limana ka ulipva mkadabara. Iba, docteur, naam. Bali juste bali djuwe. Uka hamba ngwamine mahakama. Ehe. Imana watsu lindiya, ya mabeda wanyu, mwe Cour suprême, walindiya hatuwa hao. E décision hao hindri. Inde pression mwanikiwa. Nambia ka pression, pvanu kudjo isheza amba, ukarifanyilwa, risamlwa. Epvanu ishe fikira samlwa hindri. Ila njo pora harcèlement. Mstahamili. Mstahamili harumwa harcèlement. Mstahamili wakati mwindji. Hayi. Njo stahamili harumwa kalima la ministre, tsena. Apvo tsuka ripvwa maha. Katsi ritsimisa ba Ahmadu Saini, tsuntsuli ba Ahmadu Saini. Tsika ulipva na ulindiya e mahakama. Omzambo ndo. Ema udeka idje mahakama ya wahungozera pesa. Ngamdjo demande Ngo somrura ya djafa. Wambono gorara za tujiri. Sina mtofanya commentaire swala hilo. Uhabilu kama fumru na balange bala kutembeyo. Raha. Na rinde kuru watowe. Ezidjo udja undedjei. Udje unamba ka bo docteur bale kuru wamba wendjeze, ngodjo kafanya. Bo docteur bale amba kuru wamba uredjeziwa. Engo fanyo, wakati mdjo djibu. Sha pvaha, raha djafa, ndukare madji ya, bagu kusumru. Bagu urema mbe. Docteur, swala sa, darasa walo pvanu, wakafanya matangazo, fa conférence de presse, wandru wao ni mastaajabu kwa ifami, watsuka pvala. Pvala ila. Ala ngodjo uzise wala négociateur. Ala iyo, ngodjo uzisa we négociateur Hassan, docteur Hassan. Hakaola, tant que négociateur, ko bidi rassembler ze familles zike pvala zo mbili. Sha, mbe seza mbapvala ka docteur Mazulu kafanya conférence. Djau. Zila za mbapvala wakati raka amba mwende, ndi ramba ngwadjo kafanya conférence. Zatru sontsi pia ze famille. Mwana Halima na mdrume na mbabahe, na mdjombahe, Zaidu, washemeza, baka tsi karina udja. Yapvo. Wawe tsi karina udja na conférence iyo. Udu pvanu kamba na mdetsi, wewe ndafanye conférence yaho bo docteur. Wala tsondo darasa. Wala docteur Hassani. Zamba pvala. Wala de aka unégocier hari, aka unégocier ke médiateur. Basi médiateur wola, ikabidi udu wamuzise ke emana ze famille zatsuka pvala hindri. Na umkabala nyontsi pia, mkandza mpatse masuala mzilwa, mwa mtsipatse masuala. Tsi djau? Na mwambe ndo mzee ndo kweli. Mzilwa mtsuzise masuala. Emana hindri. Na mwana mwa uzise. Sha wola, lazima atsanganye ze famille, yaonese ka hakika kweli, ze ndrongoo. Sha ino ndo mwendza ankili, haelewa pvala kabala. Kapvadja pvira nde shukuru à l'amiable, à l'amiable kado ka à l'amiable, na pvala arrêt hudungu dingo ne de exécuté. Zika zero de zota. Wola utswayi. Na mama wangu kaza suala. Ewa. Naam. Yapvo, kamara asaya ngari fereshao, neri bishoni marahaba. Wadjao. Ni ya tabiha, ni maelezo, raeleza pvanu, ngudjo uswami, be de hali. Ni ya djibiwa, yo de hali. Ha? Siri we muhimu hatru, ngari wanaona ndrabo. Sha, ngarandzo ze kweli zinu zipvenue, ridjuwe. Yafanya ze kweli, na ne makaratasi utowe ya ndrabo ndopvi. Alimuradi mimi ngamtoreyo makaratasi natowa pvanu, randzo ya kadhi. Randzo ya kadhi, hata waswili, ini ya Zaidu ya sinye, wanu wasinye, ngami tayari haina mdru kandza nshitaki pvanu, e makaratasi yanu, kantsi makaratasi na kantsi na ya funde, kantsi makaratasi na kantsi na ya panga, ha? Mahakama nganyi tayari, wakati wa kadhi ngamdjo nishitaki, numwatowa, ha? Madandari ya fundi, Miradhi, Zaidu, na mwana Halima mnishitaki. Ukamwamba ngamuyao fundi 2 millions na 3 kilos za dhahabu. Ngamina karatasi pvanu. Wakausinyetsa wanu. Wakati bayari. Na Miradhi mnanishitaki. Sha, ngari wanaona ndrabo, na uwana na ndrabo bo Wakomori, mkamba hanywanyi, mtsifaswaha, zinu zindji, sha ushahidi. Marahaba mendji. Shukran.